Halo, bertemu kembali dengan saya. Metode mancing yang saya akan berikan. Saya akan memperlihatkan gimana caranya memancing ikan karang, dan ini umpannya. Ini umpannya guys, ini juragannya guys, dan ini pancingnya. Oke. Ada penampakan lumba-lumba. Belum pernah punya, mungkin berdekalan area. Oke sobat, saya akan kasih video gimana caranya menangkap ikan bubut atau karang. Dan ini hasilnya. Dan rezeki na bodoh ini bubut.
suka, tulis di kolom komentar. Terima kasih.